K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kixye ajwi' li jaljookil ru aatin a'in reheb' li neke'xk'oxla rib' naq tiikeb' xch'ool ut neke'xtz'eqtaanaheb' li junch'ol chik. Wiib'eb' li winq ke'taqe'k sa' rochoch li Yos chi tijok: li jun a'an aj Pariseey ut li jun chik aj titz'ol toj. Laj Pariseey xaqxo naq kitijok sa' xch'ool chi jo'ka'in: «At inYos, ninyoxink chawu xb'aan naq ink'a' jo'kineb' li winq junch'ol, aj elq'eb', ink'a' tiikeb' xch'ool, aj muxuleb' sumlaak, chi moko jo'kin laj titz'ol toj a'in. Ka'sut nin'ayuunik chiru li xamaan, ninmayeja li xlajeetqil chixjunil li naweechani». Ut laj titz'ol toj najt kixk'e chaq rib', chi moko kiraj xtaqsinkil li rilob'aal sa' choxa, naxtenyan li re xch'ool: «At inYos, laa'in aj maak, chawuxtaana taxaq wu», chan. Ninye eere naq a'in kisutq'iik sa' rochoch chi tiikob'resinb'il chik li xch'ool, ut li jun chik ink'a'. Xb'aan naq yalaq ani tixnimob'resi rib', taakub'siiq xwankil, ut li tixkub'si rib', taaterq'usiiq xwankil. Raatin li Qaawa'. Cuando Thank you.